Salut l'univers, ici Carl Brochu. Syntonisé au 98,5 FM, Montréal, Québec. Et bienvenue les gens de la planète Terre dans le monde selon Carl. Avec Guns N' Roses et Paradise City. Mais ce n'est pas une chanson québécoise. 16h15 minutes et 30 secondes. Take me home. C'est pas plus du québécois au 99,5 FM. C'est du... Ouais, c'est... ouais, je la connais. Ok, attends. Katy Perry! Ok. Ah, la belle pute! Madonna qui veut plus toucher au...